हामी यहाँ पुरै यो जङ्गलको बाटो हिँडिरहेको छौँ एकदम अफरोड बाटो छ यस्तो राम्रो बाटो छ दामी दामी केटीहरूसँग हिँडेको छु म मक्क परिरहेको छु Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. हेलो गाइज हामी उता सौरीचौर जाँदैछौँ र म अहिले सानो कसीमा छु यहाँबाट हामी झोरसम्म गाडीमा जान्छौँ त्यहाँबाट हामी हिँड्दै हाइकिङ गर्दै जान्छौँ एकदम रमाइलो हुन्छ 7 जना छन् हैन यहाँ एकदम चिल साथीहरू छन् अनिस हेलो चाहिँ हाम्रो मोटु हो हैन अनि यो विनायक हेलो ओ हिरो भइहाल्यो उता है आनन्द ब्रो मार्क्स खोल्ने हो है वाउ आरामै छ हैन ए हेर्न त एकचोटि तँलाई त्यो नाम भन्दै ल विवश काफले आज हाम्रो 20 जना भनेको साथीहरु मध्ये हाम्रो ब्लगको वार्डको 3 4 5 6 7 8 9 9 जना मात्र छौँ हैन अरूको खै के भयो नि मिलेन अरे हैन नेक्स्ट टाइम हामी सबैजना हुन्छौँ हैन नागहरूलाई वी गोना मिस यु है गाइस ल किप सपोर्टिङ हाहा ल बनारा बस ब्रो के किन है तैले पार्टी ये हमारे दोस्त है और हमारी पार्टी होने वाली है हामी अब सौरचरको लागि गाडी चढ्दैछौँ झोलबाट हामी झोलमा ओलेर त्यहाँबाट हिँड्दै जान्छौँ एकदम बबाले रमाइलो हुन्छ हाम्रो गाडी चलेको छ हैन रमाइलो हतारमा हैन This legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This I'm a vlogger. हिँडेर जाने हामी सबले हामी जोर आइपिएम अब यहाँ पुरै हिँड्दै जान्छौँ हामी is my quest, I'ma make it known. They call me obsessed. सुरज चल्ला छ हैन यो भिडियोमा गइरहेछ My work construction happening, hey guys. बाटो कस्तो हिलो रहेछ पानी पर्दा अझै हुस्सु गएको छैन हैन बिस्तारै जाँदैछ काठमाडौँ अझै देखेको छैन I'm way too obsessed and I've got nothing left and I'm not quite there yet, but those words they'll regret, cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end. No. अनिस सेक्सी यहाँ छ है हाम्रो हामी पुरै यो शिवपुरीको उकालो उक्लिँदैछौँ म पनि छु है शिवपुरीको उकालो उक्लिँदैछौँ यहाँ मोटुई पुरै एकदम उकालो छ है एकदमै उकालो छ यस्तो पो राम्रो हुन्छ हामी अहिले क्याम्पमा आइपुग्यौँ होइन त्यो साथीहरू आउँदैछन् हामी चोली चालो आइपुग्यौँ एकदम पसिना आइरहेको छ अझै त्यहाँ हिँड्नु छ रमाइलो भइरहेको छ साथीहरूसँग यो नम्बर कसको टाइम लाग्यो 789966 कसैको हे अनिस यो नम्बर तिमीहरुको किन एक्लै बसेको थकै लाएर बिसाको हो किन Bad enough to get a see, they'd rather just go leave it be. And this journey I've been on since 13, working hard and learning, never stopping searching. Working, writing down these words. No, I'm not okay, I just wanna be something. I don't wanna be nothing, living all alone. No, I'm not alright, I'm just barely getting by, but I'll tell you I'm just fine, so you. पुरा हामी सूर्यचौरतिर जाँदैछौँ साथीहरू गइसके Leave me alone. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left and I'm not quite there yet, but एकदम चिल बाटो छ यहाँ है कस्तो दामी बाटो सानो सानो बाटो छ
yeah. I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know, better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my. हामी यहाँ पुरै यो जङ्गलको बाटो हिँडिरहेको छौँ एकदम अफरोड बाटो छ यस्तो राम्रो बाटो छ दामी दामी केटीहरूसँग हिँडिरहेको छु म Call me aggressive with my flow, call me offensive even though Yo, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna. This is so much fun, right? Yeah, exactly. Gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left. And I'm not quite there yet, but those words they'll regret. Cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end, no. रमाइलो भइरहेछ यहाँ तर अलि पसिना आइरहेछ अझै हिँड्नु छ थोरै हिँड्नु छ अब पुग्नलाई कस्तो भइरहेछ त एकदम रमाइलो भइरहेछ कपिल दोस्त त्यो टावर देखिसक्यो हामी यहाँ छौँ Finally here. Yeah, I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I. होइन यहाँ तल बस्ने हो आयो एकदम चिल रमाइलो भइरहेछ यहाँ साथीहरू सबसँग गइरहेको छु यहाँ किन है तिमीलाई त म खिच्ने हो तिम्रो के हुन्न म त्यो नि खिचिहाल्छु नि ओए छिटाउ छिटाउ जति तल गयो उति राम्रो छ के हो यो ओए कस्तो राम्रो त्यता यही बसौँ के होइन तल गइरा जाम न No, better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it. एकदम डेन्जरस बाटो छ है पुरै चिल बाटो ओलिदिएको छु एकदम ओह्रालो ओह्रालो होइन बबाल मजा आइरहेको यहाँ म राम्रोसँग देखाएको छैन कि ब्राइटनेस कहाँ गयो यार तिमीहरू तिम्रो चाहिँ कमिला जस्तो देखाएको छ गाह्रो भयो हात दिन्छु सबजना त्यहाँ पछाडि छन् म गइरहेको छु ऊ पनि आउँदैछ नआएको हो यो They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though Yo, I ain't gonna lie. गाइज हामी शिवपुरी आइसक्यौँ ओइ लाउला एकजना तिमीलाई उपहार भयो बबालै रमाइलो भइरहेछ यहाँ होइन खुर हामी गर्दै गर्दैनौँ सब यहाँ प्लास्टिकहरू ब्यागमा लग्ने हामी घरमै गएर डस्टबिनमा खाइने हो के भन्नु छ तिमीलाई
भन न कि तिम्रो आवाज सुन्न मन लाग्यो कि मलाई भन नभन्ने हाम्रो यहाँ कटिङ हुँदैछ होइन पुरी कटिङ यहाँ हामी के खानला भन त हामी कोक खान आँटेको यसमा होइन अब यहाँ हाल्नु कोक हाल्नु कोक यो चाहिँ राम्रो रहेछ होइन कोक खानलाई यहाँ हाल्दैन बह धेरै हुन्छ धेरै हुन्छ थाप्न ओए चल थाप्न पावर बैंक खेल यो कुरा साँचो नाच न यो कुराको मेरो खिच्ने मान्छे कोही भएन होइन What the hell, man? Why? क्या बुढाइरहेको थियो चल्छ ओइ छोड छोड म मरे मर्यो तिमी जिम्नास्टिक हान अब हामी फर्किँदैछौँ यो जङ्गलको बाटो साथीहरू आउँदैछन् पछाडि हामी अलि अगाडि छौँ एकदम रमाइलो भयो फेरि आउनेछौँ यहाँ साथीहरूसँग आउनेछौँ नयाँ नयाँ साथीहरू लिएर आउनेछौँ अहिलेको लागि बाई Believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know, better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes, call me aggressive with my flow. Call me offensive even though Joe, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's hard enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I wanna say I'm way too obsessed. And I've got nothing left in me. Kita minta